Ɖo mɛkpɔ́ntɔ́, é ná jɛ nú mi ɖó égbé mɔ Clémentine e wa agba lɔ ta nyɔ́ ɖɔ nyɔ́ o. Nǔnywɛ́ ɖěvo sín akpá wɛ nɛ́. Bɔ Rotamɔ Jiminu kpan kɛ dó nyi bɔ é ɖɔ mɔ̌ ɖɔ sú gbó asi gbó ɔ́, mì ɖɔ gbé sú gbó asi gbó ná wlɛ wɛ gúdo lɔ. Krírí alǒkan kpa. Nyɔ́ nyanya fɔ́n, un ko jɛ wɛ, sɛ́ mɔ é jɛ ɖo. Ma kpé go ɖɔ lɔ ganjí, é gbégédé ɖɔ é ná vlo kan ná ná mì, bɔ mi mɔ dǒ ná sɛ́ mɔ é jɛ ɖo. Nǎjinɔ. Mi kú avɔ. Oo mɔ. Nɛ̌ mi ka fɔ́n ná ɖo? Mi to ganjí. Mi fɔ́n cán kpo. Ça va, mi to kpɛdo. É jɛ o. Wa nɛ́ mi wa yɛ, ɖó mi ɖo agbɛ kan dó xó lɔ go. Dandan. Agbɔn ɖe jɔ gbɛví xó lɔ nɛ́ mɔ. Mǐ agbɛ kan jɛ nú we, azǎn nabí ɖé nyɛ mɔ nyɔ̌nu, asitɔ́ ɖé lɛ́ɛ ɖe kpó asinɔ ɖé lɛ́ɛ kpó din bɔ yědɛɛ nɔ nɔ xwé yětɔn gbe bó nɔ, yědɛɛ wɛ nɔ ɖɔ xó e ɖo vǐsú yětɔn xwé ɔ́. Bɔ lě xɔ ɔ́ sá nɔ yi. Lě yě ɖe tó gbɛn dɔn, yědɛɛ wɛ nɔ tó ɖo xwé yětɔn gbe bó nɔ sɛ́ dó akpá ɖě ɔ́ sá, ɖó étɛ́ xó e ɖɔ sɛ́ dó yě vǐ yětɔn ɖé wú ɔ́, yědɛɛ wɛ nɔ to bǐ sín dě bó nɔ sɔ́ yi jínjɔ́n dɔn. É jɔ nǔ ní ma nɔ mɔ̌ ǎ. É ná cɛ nɛ́. Nǎwe a. Nǎjinɔ. Hwɛjijɛ, hwɛhwɛ ɖo osu wlé ɖu yě nɔ jɛ hwɛ ɖo otɔ́ we, onɔ we. Ɖakpɔ́ dɛn ɖ'é mɛ, nyanya dɛn ɖ'é mɛ. Nyanya e d'é mɛ sukpɔ́. Nɛ́ nǔ to nǔ ganjí, bɔ mi ná sɛ sin xwe ná bó ɖɔ. Xɔ ɖě sá jló bó ná mɔ vivo nukɔntɔn hwɛ̌, mi ma gblé xomɛ ɖě ma ɖɔ un dó mi bló. Parce que xó lɔ é víví ná mi bɔ un yá wǔ zé. Mi mɛ nukpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, é ná cɛ ná mi ná mi fɔ́n ɖó, ɖɔ mi fɔ́n ganjí xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe. Asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, mi lɛ́ un ɖɔ un dó tawun. Bó ná ɖɔ ná mi ɖɔ nɛ́ nǔ to nǔ ganjí, é ma sɔgbe ná asú ní dó wɛn sɛ́ dó xwé, famille etɔn lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ asi e to nǔ lě jlɛ́. Kabí asi ní zé portable ná ɖɔ, eyo á, ní a mɔ nǔ ɖe asú ce to biba yi ná mi din. É ma jló mi ɖě kpékpé ya mɔ. Un ɖɔ mɛ ɖé ma dó we sɛ́ dó flɛ́n. É mɛ yɛsún wɛ yi flɛ́n. Asú xwé nɔ vɛ́ ján wɛ. Yě ní asú kpó asi kpó ní cá lě, é nɔ vɛ́ ján wɛ. Parce que mɛ ɖě kplɔ́n vo. Yɛ lɔsú nyí vo, ɖě mi ɖó acá, mɛ ɖé kpékpé ma ɖó acɛ bó ná ɖɔ xó dó foyer mitɔn mɛ. Nɛ̌ mi ɖɔ ye, mɛ ɖé kpékpé ma ɖó acɛ sigǎn ɖɔ xó dó foyer tɔn mɛ. Gbeɖé. Yě ɖɔ ka mɔ ɖɔ zěmijannɔ e nɔ zé yě. Gbangban. Bɔ zěmijannɔ nɔ gbɔn ye ka gbɛ nɔ yí ye. Ɖagbe ɖagbe ɖěvo zɔ. Famille ce lɛ́ɛ, mi mɛ yíya mǐtɔn ɖě to ná kpɔ́n mǐ kabí bó to mǐ kpɔ́n to ganxixo e mɛ lɛ́ɛ. Nɛ́ mi jló ɖɔ xɔ mitɔn sá ní fá, mi wú lɛ́ɛ lɔsú ní ma dó awu bó wlí aɖiɖɛ́ d'é mɛ bló. Parce que mɛ ɖě a to hwɛ jɛ ná lɛ́ɛ, a ma yi xɔ yětɔn mɛ. Mǐ ɖɔ yɛ kpó asú we kpó ɖó problème, bɔ a ylɔ́ asú we nɔví bó ɖɔ ná. Afɔ ná nyɔ́ asú we nɔví ma ɖó ta ɖagbe ɖě yɛ ɖó, bó to xɔ mɛ ná mlǎxó etɔn kabí nɔví etɔn. Bẹ́ẹ̀ni. Bɔ ó to nyɔ̌nu yɛnkɔ tɔn dín, bɔ é ma mɔ. O tanti, o tanti, o tanti. Kabí nɔví etɔn nyɔ̌nu si, ó to asú mlǎxó etɔn nkɔ tɔn tɔn dín, bɔ é ma ko ɖu ko sɔ ná. Bɔ é wá xwé gbe ɖě nɔ mɔ ɖɔ gbɛ yɛ tɔn kpɔ́n te. Yɛ ka wá yi zé asú we sín hwɛ, bó jɛ ná mɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Ɖɔ ná mi bó, é ná ɖi kɛ a ná nɔ asú xwé, é ná fɔ́n we cí te. Hwenu e ka fɔ́n we cí te, yɛ wɛ dó ya ná vǐ towe lɛ́ɛ bó dó ya ná gbɛzán towe, bó sɔ́ kɔn wi sɔ́n ɖě we go. Ɖó a byɔ́ toxo mɛ din, guichet automatique lɛ́ɛ wú wɛ yě ná yí we dó, bɔ yě bɛ́ yě ɖo ahuzu casse. Yǒ ɖe nǔ lɛ́ɛ bǐ sɔ́ go we bɔ mɔ̌to towe ɖó problème. Donc mɛ e ná há patin towe ná ɖó problème kpɛɖé. Nú ka nyi gbɔn nú yɛ, nǎjinɔ Clémentine gbe mi mɔ yi. Ɖó nyɔ̌si mɔ ga abǐ mɛ mɔ ga vǐ tɔn nɔ su we sín ka ylɔ́ ɛ. Ka ylɔ́ ɛ ɖo hǎn ɖɔ mlɔmlɔ, mí gi ɖɔ mlɔmlɔ, Jezu lɔlɔlɔ. É ɖɔ xó ní gbɛ ná yi ɖe gbe ya bɔ yě dó sín ajakɛn, ɖó nyɔ̌si lɛ́ɛ tún xɔ sín ajakɛn dó ɖɔ mlɔmlɔ, vǐ mitɔn wá nu kɛn. Xó tɛ́ mi ɖó ná ɖɔ ná onɔ ní gbɛlɛ abǐ otɔ́ ní gbɛlɛ? Mi nɛ́ mǐ ní zé dó asinɔ. É ka jɛ ɖó ayi bɛ yi. Asinɔ sín côté. Asinɔ ma ɖó acɛ. Acɛ mɔ̌hunkɔtɔn ma asi we yí acɛ. Bó ná zé xó, bó ná sin ajakɛn ná, parce que yě mɔ nɔ se mɛ ɖokpó hwɛ bó nɔ da. Asi vǐ towe wá jɛ hwɛ ná we. A se súnnu lɔ tɔn. Ɖó nyɔ̌nu lɔ dó amlɔ to xɔ mɛ bó nyi afɔ dó fí ɖé, súnnu lɔ wɛ nɔ nyɔ́ ɛ. Ninɔmɛ ɖě nyɔ̌nu lɔ nɔ nɔ xɔ mɛ, súnnu lɔ wɛ mɔ do ná. Ɖó nyɔ̌nu bǐ xwí nɔ ɖe jijɔ e ɖo ɔ́ xlɛ́ ɖo tɔ́ yětɔn lɛ́ɛ xwé gbeɖé ǎ. Gbeɖé, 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 nyɔ̌nu ɖé kpékpé ma tɛ nɔ dó jijɔ ɖě dó xyá ɖo babá yětɔn xwé. Ní a wá asú, yě wá asú xwé, mǐ mɛ nyɔ̌nu se lɛ́ɛ, akpo 41, 43 wɛ to mǐ sí, bɔ mǐ nɔ tɔ bó nɔ hɛn. Bɔ nú mǐ wá asú xwé, mǐ nɔ hɛn 15 bó nɔ ɖo ɖiɖe sín mɛ bó nɔ cíncán, bó nɔ cíncán bó nɔ zǐnzán. Cóbɔ mǐ ná ɖɔ mǐ jɛ 15 lɔ zán gbé, bé xɔ mɔ̌kɔtɔn sá gba. É ka ta. Mɛ̌ asitɔ́ asinɔ mi ma ɖó acɛ, asútɔ́ asúnɔ mi ma ɖó acɛ dó hwɛndo yětɔn jí. É ma nyí ɖɔ mɔ ɖɔ yě ná wá ɖɔ xó ná mi tlóló. É ma sɔgbe. Gabina. A ma ɖó ná sin ajakɛn bó ná ɖɔ yě ma gán wa mɔ̌ ná vǐ towe, bó zé vǐ towe bó da mɔ̌. Asinɔ ɖé lɛ́ɛ tíin bó nɔ lɛ́ vǐ sú, bó nɔ yi nya tó sɔ́ hǔn te bó ná ɖɔ mì nya kúdó kín kpó vǐ sú kpó. Gbédégbédé. A ɖěvo nɛ́. É jɔ lě kpo, é kléwún nɛ́ é jɔ lě kpo. Bɔ òví tɔn un ɖa nu, un zé sɛ we, un zé sɛ ɖu. Ɖě mɔ é ka ɖo azɔn ɖɔ súnnu wa súnnu ɖɔ súnnu wa ɖɔ ǎ. Yě wá jɛ wɛ ná súnnu lɔ mlɔmlɔ é sí ɖa nu lɔlɔlɔ. Un zé sɛ ɖu lɔ mlɔmlɔ yě ma ɖu wɛ jí. Súnnu ka ɖɔ mlɔ nɛ̌ gbɔn alɔ dó ba yi ní zizanu ya. Gírígírí kpowun ɔ́, xomɛ gblé é tú ylɔ́ lé kpo din. Gba kpo nɛ́ dó ylɔ́ dó lɔ kpowun ɔ́. É wá ní é zin dó e. É se é ylɔ́ lé kpo dó lɔ nɛ̌ gbɔn yovó ɖɔ lé kɔ ó ɖɔ ya. Sɛ́ bó bɛ klo ayi. É se alǒkan ɖó ní gbǎkúnnɔ é ylɔ́. É nɔ yě ɖɔ. É ka ylɔ́ nɛ́ é ɖo han lɔlɔlɔ. É nɔ lɔ ma wɔ si wa. É lɔ ma ka ɖɔ ɖo é nɔ lɔ mɛ ɖɔ mlɔmlɔ yé ɖa nu lɔlɔlɔ. Un zé sɛ ɖó ɖɔ. O Ajimɔ, Ajimɔ yi jɛ dó ɖokpó mɛ. Ɖě mɛ wa wa. Égbé mɔ yi jɛ dó ɖokpó mɛ. Bɔ asú kpódó asi kpó dɔ̌nkpɛvú kɛ́ɖɛ́ yi. Mɛ ɖě ɔ́ nyí dɔ̌nkpɛvú, mɛ ɖě ɔ́ lɔ nyí ɖyɔ̌vǐ, bɔ é da yě ɖi. Bó xɔ sá bɔ tagba byɔ́ yě mɛ bɔ nyɔ̌nu ɔ́ zé alǒkan bó ylɔ́ nɔ tɔn sɛ́ dó. Gbe nɛ́ gbe Ajimɔ, ní vǐ sú ɔ́ xwé gbe é ɖe bɔ asinɔ ɔ́ wá wɛ ɔ́, asinɔ ná xwe. Bɔ zǐngídi ɖo te gan nyi bɔ é ɖɔ fítɛ́ ɖe bó é wó zun nyaví ɔ́ sín tɔ́, é wó zun nɔ tɔn. Bó wá fínɛ́ bó ɖɔ lé vǐ yětɔn yě kún kplɔ́n vǐ ganjí bɔ vǐ émítɔn wá ɖo te tɔn bɔ yě ɖo zǐngídi ɔ́ bɔ nyi jɛ mɛ bɔ ɖɔ a grand-maman, ani wá gbé wá vǐ sú we? Bɔ é ɖɔ émí ɖó wá, mí ɖó wá te tɔn bɔ ɖɔ é ɖɔ vǐ sú ɔ́ ɖo fí din bɔ hwɛ ɖo tɔ́ tɔn kpódó nɔ tɔn kpó zun wɛ ɖo nukún tɔn mɛ, kpódó adǎn e sin aɖe kpó bó sin avɔ dó xomɛ bó wá ɖo énɛ́ ɖɔ fí kpó ɔ́, nɛ̌ a ba ɖɔ vǐ sú ɔ́ ní sí émí gbɔn? Nɛ̌ a ba ɖɔ vǐ sú ɔ́ ní wa nǔ émítɔn gbɔn? Hwenu a ɖe din ɖó vǐ towe wú. É ɖɔ lé mǐ ní bó yí nyɛ lɔ, bɔ un ɖɔ oo, amɔ̌ xó towe ná tɔ́n ɖo Diaspora FM. Un ka xú n'i. Amɔ̌ nǔ e ɖo toxo ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é kɛ́ɖɛ́ nɛ́ nɔ égbé mǐ mɔ. Asinɔ e ɖó e ɖe lɛ́ɛ nɛ́. Asitɔ́, asúnɔ ɖé lɛ́ɛ lɔ mɔ̌. Wlɛnwín ɖé sukpɔ́ asi kpó gán zán ɖo akpá ní gbɛ we. Xɔsá ní ɖo va ɖo kléwún mɛ. Nɛ́ to mɔ̌ to mǐ ní sɛ sin xwe ná parce que mǐ lɛ́ɛ sún lɛ́ɛ wɛ ná jlá to mǐtɔn ɖó. Mɛ ɖé ma gán tɔ́n sɔ́n togódo wá jlá to mǐtɔn ɖó. Nɛ́ jɛ mɔ̌ asú, yɛ mɛ e jló bɔ hwɛndo towe ní fá ɖě a da asi we ɖó xó e mǐ ɖɔ ná mǐɖée lɛ́ɛ, bɔ mǐ ná nɔ mɔ̌ yi hwe jɛ ayǐ. Azɔ̌mɛxwé tíin ná asú kpó asi kpó. Bɔ yě mɛ we lɛ́ɛ yě ná bɛ́ bó ná kplɔ́n ɖě yě nɔ nɔ hwɛndo mɛ ɖó. Nǔ kléwún ɖě mǐ mɛ bǐ ná kplí to plateau jí fí bó kplɔ́n yě lɔ. Yě ní gbɔ bo dín azɔ̌mɛxwé. L'école du foyer. Azɔ̌mɛxwé e ná ɖe nyɔ̌nu ɖó ali jí, bó ná ɖe súnnu ɖó ali jí, bɔ nyɔ̌nu ma ɖó acɛ bó ná yi jɛ hwɛ. É tíin, é tíin. É tíin. Gbangban. Azɔ̌mɛxwé mɔ̌kɔtɔn tíin. Bɔ a ná yi azɔ̌mɛxwé énɛ́, a tɛ to portable towe kɔn. A ná yi azɔ̌mɛxwé mɔ̌kɔtɔn. Bɔ ɖě a ná chéri asi we gbɔn, ɖě a ná chéri asú we gbɔn, bɔ hwɛgbe flínflín ma ná tíin, bɔ mǐ ná ɖu mǐɖée sín gbɛ. Nǔ a ma ná jɛ hwɛ, nǔ a ma ná jɛ hwɛ ɖó. Eyo. Là, asinɔ lɛ́ɛ kpó asitɔ́ lɛ́ɛ kpó yě ní gbɔjɛ́, yě ní jó hwɛndo lɛ́ɛ gbɛ. Hwɛndo lɛ́ɛ ɖo a nɔ ná jɛ. É ɖó. Étɛ́ é ma tlɛ sɔgbe. É ɖó hwɛ, é ɖó hwɛ ná jɛ. Ahwɛ ɖe tɛ ŋkɔtɔn mi lɛ mi mɔ. Mɛ wá dépassé. Bɔ ká bɔ súnnu nɔ ɖe, é nɔ nɔ te ká mɔ ɖibla gba. Bɔ é ba mɔ mɛ ɖé bó ɖɔ ná bɛ ɖe dali jí a. Wɛ zɔn gbɔ ɖɔ yě ń gbɔ bɛbɛ lɛ azɔ̌mɛxwé. Azɔ̌mɛxwé mɔ̌kɔtɔn é tíin. Ma gbɔdɔ mɛ ɖé ma ná jɛ wɛ wa mɔ. É ɖo hwɛ mɔ yě ná jɛ lɛ. Ényí ɖɔ mɔ ɖɔ mɛ ná dó ná kpɔn dego. Mɛ ɖɔ ló mɔ nyɔnu xɔ mɛ. Ló ma giri mɔ ní kujɔ wa. Nyɔnu lɔ mɔ xɔ mɛ. Ló ma giri mɔ ní kujɔ wa. Nɛ̌ kujɔ? Mɔ ní kujɔ bɛ na. Ló ma giri mɔ ní. É do ló xɔ mɛ ná ma dé ló ma gi wa. Ejo xo alɔ ná dó nu mɛ awe. Dɔ xó wa mi. Dɔ xó wa mi to. Do fɔ na. Ɖo lɔ do mɛ do fɔ na. Lo ma ná ɖu kwa. Lo ma ná ɔsa kwa. Lo ma ná ɖɔ. Lo ń gɔ se nyɔ levo. Ń gɔ se gbɔn nukɔntɔn. É bɛ́ ɖɔ ɖi mɔ a wá kplé wa, amɔ̌ a yí o ylɔ́ ɖe wa, bɔ é ma xɔ ɖó o ɖe wa. É ɖo hu gɛn ɖo sulu jí káká mlɔmlɔ. Ɖě mɔ anyi ba xɔ bɛ nɔ lɔ. É mɔ hana ɔkɛn kpa ɖo wa gbé tó mɛ agba ni. Amɔ sun ɖe ti. É hu gan ni o. É hɛn mi ajɛ wɛ ná ɛmɛ to lɛ. Ɖɔ nu mɔ bɛ vǐ mitɔn lɛ ɖíe. Mɔ yɛ ná jɛ hwɛ ná jɛ hwɛ ná to yě mɛ awe lɛ. Mɛ asú tɔn kpó asú tɔn nɔ kpó kpó ná yi. É ná yi tɔ́ tɔn xwé ya. Asú tɔn mɛ. Mi tínmɛ ganjí ɖó ma tínmɛ mi ná. É ma ya tɔ́ tɔn xwé ma. É fu tɔ́. É fu nɔ. Ényí ɖɔ mǔ ɖɔ fu tɔ́ bɔ é jɔ bɔ é fu tɔ́ bɔ é fu mɔ ma ɖo gbɛ wa ɔ. É fu ma ɖo ta bɛ. Un ɖo na bɛ. Ataví ata kan lɛ fúnɛ. Tɔ́ ma yi famille wɔ sutɔ. Eye ma yi famille wɔ sutɔ. É ná nya nya jɛ wɛ ɖɔ nu mɔ bɛ vǐ mitɔn lɛ lɔ é yi ɖíe. Ényí é gló yě ɔ́ lo ɔ́ hǔn yě si wá yi ɖɔ. É yi nɛ. Nu ka bɛ vǐ lɔ yě ma dɔn yě ma gán gán jɛ wá yě tɔ́ wɛ nɔ wá. Ényí nǔ dídó wá mi dè, mi gblɛ́ wɛ dó oví mitɔn. Gbɛ́ e ná kplɔ́n e wá ɖokpó lɔ́, un dó aɖo ka yětɔn ɖó ɖó n'i ǎ. Ényí yě lɛ́ gbɛɖu dédé lɔ́, ma ɖɔ ɖé mǐ wɛ ɖo gbɛɖu ǎ lɔ́, mi ma ɖó nú mɔ ní jɔ káká bɔ è dó tlɔ́nvú wɛ lɔ́ ma ɖó ná gi wa. Yě wa un wa ɖɔ ná mi, mi dó ylɔ́ vǐ mitɔn, un ɖɔ ná. Hwegenu e bɛ gɛn amlɔmlɔ oví nyɔ̌si mɔ ní se okplɔ́n e yi nɛ́. Ami mi mɔ ɖɔ ganjí. É hɛn jɛ hwɛ ná akpa we ní gbɛ. Kabǐ ma ná jɛ hwɛ ná akpa we ní gbɛ wa. É ná jɛ hwɛ. Ɖě mi ɖɔ xó lɔ gbɔn ɖ'ayǐ. Nú mǐ ma gbɛ́ mɛ, yě ná vɛdó ɖɔ é ná jɛ hwɛ ná babá yětɔn kpó. Eye o, eye o. Parce que mǐ mɛ nyɔ̌nusi lɛ́ɛ mǐ ɖó nǔɖé. Walɔ ɖé to mǐ sí. Bɔ mǐ mɛ nyɔ̌nusi lɛ́ɛ, un ɖɔ xó we din, mǐ mɛ nyɔ̌nusi lɛ́ɛ mǐ nyɔ́ nǔ ɖé ɖɔ. Mǐ mɛ nyɔ̌nusi lɛ́ɛ. Mǐ mɛ nyɔ̌nusi lɛ́ɛ. Parce que hwɛ kpó nyɔ̌nu ná dó kɛ nu to hwɛndo ɖé mɛ, bó ná ɖu émí to jlɛ̌ ɖɔ xóví awe wɛ nɔ se nyɔ̌nu. Étɛ́ zɔn? Ɖɔ xó mi towe. Xuvɛ́ he nyɛ to nyɔ̌nu se, é ná cí xwí d'é mɛ ǎ we. É ma kɛ nu d'é mɛ ǎ we. Ní ɖu lɔ gbɛ ɖo nya. Nyɛ he lɔ, é ma tlɛ ɖuɖu ɖó mɔ̌ ɖé. Bɔ a ma kpé devoir towe go bo ba yi bo gbɛ́ nɔ yi bo wá bo nɔ yi wa ɖi yɛ. Nǔɖuɖu awetɔ́ lɔ. Xó e ɖɔ un te yé mi, nǔɖuɖu e he. Nɛ́ to nǔɖuɖu e he lɔ ɖu, bɔ kpɛɖé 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 bɔ mi dó go mɔ̌, nyɔ̌nu lɔ ma nǔ ná kɛ dó go. Mais nǔɖuɖu tíntán gló e ba yé he. Nǔɖuɖu e he lɔsú gló, mi nyɔ́ xó e ɖɔ un te ganjí, mi kpínkpɔ́n mi. Mi nyɔ́ xó e ɖɔ un te. Nǔɖuɖu énɛ́ lɔsú gló. Nɛ́ nyɔ̌nu ja hwɛ towe jɛ gbé to fí ɖé kpékpé, a tɛ sin gán ko xɔ mlínyɔ́ nɛ́. Kɔn ya kɔn avɔ sí wǔtu towe. A sin gán ko xɔ mlínyɔ́ nɛ́ ɖ'ayǐ. A sin gán ko wa nǔɖé nɛ́ ɖ'ayǐ. Mawu ma ɖi ké nǔɖuɖu e gló ní gló ǎ. Mi mɛ súnsi lɛ́ɛ mi jalě. Mi jalě nɛ́ mi tɛ devoir mitɔn ma tɛ kpé gǎn, mi kpé gǎn to devoir ɖi yɛ jí. Parce que ní a se nyɔ̌nusi ɖé ɖɔ oví ce kɔn ná kú ɖó, mǎ sɛ tɛn kpɔ́n. Oví ce ya, vǐ ce ví a mi tlán. É ɖo ní ɖɔ gbe agǐ ɖɔ mlɔmlɔmlɔ. Ní a se nyɔ̌nu ɖé mɔ̌ ɖɔ ná we, on se connaît, c'est nǔɖuɖu e he. On se connaît. Osu lɛ alɔ mi sɔ ɖíe. Wa, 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 wa. Mi lɛ́ bi tɛ. Hǔn mi ɖo azɔ̌ wa wɛ. É ma yi go yi. Parce que mi ma mi fínɛ́ lɔ mi mlɔ ya wǔ nɔ ɖó kpa mi mɛ súnsi lɛ́ɛ. Mɛ ná jo vǐ lɔ tɔn dó. Mɛ ná jo vǐ lɔ tɔn dó mɛ ɖěvo. Yo. Agǐ ɖɔ un ɖe plílé. É he lɔ wɛ ma jló ná jó dó ná mɛ ɖěvo ɖó awe te. Agɔgbe wɛ mǐ nɔ dó to fínɛ́, mǐ mlɔ zé dó gbangba klolo lě. Donc súnnu, ní a jló asi we ní nɔ xɔ towe sá fúnnu zǎn ní kú dó, hɛn devoir we énɛ́ go. A ɖi ké xuvɛ́ si to aga bló. A sɔ́ si ɖi ké é si ɖo dǒ bló. Ɖě kpo lɛ́ɛ wɔsú ná wlé bǒ. O dó nɔ te kpɔ́n lobo lé kpo lo gbɔn ayé te o kpɔ́n dé go ɖɛ mɔ. Ɖɛkpɛ ɖé nɛ́ é ka mɔ nyɔ̌nu. Ɖɛ nyɔ̌nu we mɔ. Nyɔ̌nu we mɔ mɔ lɔlɔ. É cí ɖɔ mlɔ é ma ná nǔɖuɖu nyɔ̌nu we lɔ lɛ́ɛ wa. O nǔɖuɖu ɖě tɛ aga kabǐ. Eye o nɔ te kpɔ́n é ma ná nǔɖuɖu mi nɔ ge lɔ. Nǔɖuɖu é ma ná. Amɔ nyɔ̌si lɔ lɛ jɛ nǔɖuɖu lɔ jɛ gbɔndó lɛ jɛ wá yi gbó. Ani ma ná nǔɖuɖu wa, wǔvɛ́ lɔ mi hu. Eyi nyɔ̌si lɔ nǔɖuɖu lɔ ka ɖɔ ɖɔ mi dó nya sin ma nya sin. Ah, sin ba. Ayi wo ene ɖɔ aɖe. Nɔ te ba nɔ te kpɔ́n ɖɔ mlɔ jɛ ná nya yɛ. Mi nya sin bo. O ka nɔ. É ɖɔ gbɛtɔ́ mɔ ɖɔ mi nya sin. Gbé ma nya. O Ajebayi, nyɛ ɖésú jɛ te ɖokpó mɛ bɔ nyɔ̌nu we lɛ́ɛ ɔ́, é ɖɔ xwe wá, xwe wá bɔ è xɔ nǔ dó xɔ mɛ nú mɛ ɖě bɔ è ɖɔ ɖě tɔn mɔ ǎ. Ahɛn. Kánɔ wa kán ɖe wa ɖɔ mlɔ mlɔ sun ti mɔ ɖɔ mi ti mɔ ɖɔ mi lé lɔ. Sun ti dán ɖó é ɖó yɛ ko tɔ mɛ. É nɔ zin gǎn kpɛ́ dó mɛ jí bɔ è ɖo si ɔ́. Yi ɖokpó sín tɛnmɛ ɖo xwe mɛ mǐ ɖe din ɔ́, bɔ nyɔ̌nu we lɛ́ɛ ɖo jlɛ ɖɔ wɛ. Yě mɛ we lɛ́ɛ jlɛ ɖɔ wɛ bɔ mɛ ɖě ɖɔ lé è xɔ dó xɔ mɛ nú mɛ ɖě, mɛ ɖě ɖɔ mì ba kpo bɔ un ɖɔ mi dɛ́ mi ɖo nǔ é ɖɔ mi nɔ mɔ nǔɖuɖu ǎ, o mɛ ɖě tɔn nu ǎ bɔ un ɖɔ mi dɛ́ mi ɖo nǔ ɖu wɛ gbeɖé ǎ. Mi ka fí bó vǐ jí yɛ tɛgbɛ. Bɔ nɛ̌ gbɔn mi ma ɖu nǔ ǎ bɔ mi ka yi fí tɛgbɛ, mi nɔ yi xwé yɛ yi. Yě ma gán yi. Yě ka yi xwé gbeɖé ǎ. Yě ma gán yi kpɔ́n wɛ. Mi ná mɔ ɖɔ súnsi énɛ́ normalement yě ɖó ná décorer mi, mais súnsi lɛ́ɛ normalement mi ɖó ná nɔ décorer mi. Nɛ́ mi ná nɛ́ súnsi to gbě tɔn jí. Súnsi ɖě to gbě tɔn jí bó nyɔ́ règle tɔn, bó nyɔ́ ɖɔ nǔ lě un ɖó ná wa bó nyɔ́ acɛ tɔn. Asi ɛ ɖó ná décorer tɔn wɛ. Égbé mɔ ganmɛ ɖo nyinya. Xogbe kléwún tɔn gbě wá já ɖo ná cɛ do. Xogbe mi ɖo fun tɔn ná kléwún. É nyɔ́, mɛ mɔ mɛ gbɔ ce lɛ́ɛ. Un jló ná byɔ́ kpɔn ɖó kpɔ́ ɖaxó to xɔta lɛ́ɛ bǐ glɔ́. Parce que nɛ́ kannigán we to avun xo, o kanniví lɛ́ɛ nɔ ji ya. Súnnu ní a yí wǎn ná vǐ towe, dǒ wǎn yí ná xyá asi we. Yɛsú nyɔ̌nusi ní a yí wǎn ná vǐ towe, dǒ wǎn yí ná xyá asú we. Ɖó mi mia we lɛ́ɛ wɛ fífá ná mɔ mi bɔ jɔhɔn lɔ ná mɔ yɔkpɔ́ lɛ́ɛ. Fífá ní tíin kpowun to hɛ̌nnu lɛ́ɛ mɛ. Fífá ní tíin kpowun ɖo hɛ̌nnu lɛ́ɛ mɛ. Égbé mɔ Clémentine ní ɖɔ ní ɛmɛkpɔ́ntɔ́ nu mɔ nyi gbɔn nɛ́ mɔ. Gblagada égbé tɔn nɛ́ wo ɖó yi fó pɛ́pɛ́, mi wo ɖó mi mɔ nyi pɛ́pɛ́ nɛ́. Gbɔn ná gbɔn yɛ ka ní gbɛmɛ dó gbe ná Michel Sujinu kpódó ahwankpá tɔn lɛ́ɛ kpó. Séverin Okedudu wá nu tɔtɔ ɖaxó lɛ́ɛ kpódó élɔ́ zǒ todótodó ɖo viɛ́n bɔ mǐ ɖo kpínkpɔ́n gbangban, mɛ ɖé wá tɔn ɖě a ɖó ná ɖɔ titewungbe ɖo fokɔlɔ́n yi godo yẹn, Mawu ní kpɔ́n ayi. Ló ɖɔ é ná tɔ gbada hù gbɛ. Ɖé má ma tɔ gbada wá ɖɔ mi lé ɖó yi nɛ, ọlọmọ jì ló lé ɖi é má yi go yi. Yàmblá dábí olú ẹ̀rù màrẹ̀nu gbẹ̀wẹ̀ múná dẹ̀gbẹ̀nu wa. Futala. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, égbé tɔn sɔ́ ná hú mɔ̌ ǎ. Mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi kúdó te bo kúdó mɛ kpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpán, bɔ ná gbɔn fínɛ́ bó ná dó gbe nú Tsenawa Couture, éyɛ́ ɖo Glokɔvɛ́ xwé fínɛ́. É wɛ zɔ́n bɔ nyɛ lɔ lě un dó gbe n'i sɛ́ dó ɖɔ lé ní kúdó azɔ̌ tɔn, ní lɛ́ gbɛ kan dó nú hú mɔ̌. Mǐ dó gbe nú nya towe ɖě ɔ́. Ló wɔn tí dá. Michel yɛ nɔ nya. Papa Sɛsɛ. Papa Sɛsɛ yɛ nɔ. Papa Sɛsɛ, é ɖo xwé tɔn gbe. Ga dó gbe ná Hoseni Collection ɖo Amérique ɖɔ wọ́n xɔ mí ya. Éyɛ́ ɖo gbɛ. Dó gbe nú éyɛ́ bó ná dó gbe nú Jeune Coiffure. Dó gbe nú Jeune Coiffure ní kúdó azɔ̌ tɔn, é ɖó acɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, afin ta yi nú afin xó nɔ gbo. Mraxó Martin Tɔ́nyisɛ́, é wɛ nɔ fínɛ́, Romaric Devoshi lɔ nɔ fínɛ́, mraxó mǐtɔn Darius Dɔnxɔsú. Dɔnxɔsú, é lɔ nɔ mɔ jí bó Didier Gedu, Gedu bɔ Jangodo. Mi go yi fínɛ́ Ariana. Fiak Voitan fínɛ́, Ariana Gboɖoxɔ ɖě ɔ́ mɛ dɔn kpódó Pierre Fɔnyikɛn kpó Barthélemy Dangbe kpán, yědɛɛ wɛ zɔ́n bɔ mi mɔ yɛ mǐtɔn kpɔ́n ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe. Wǎ yi jɛ xɔ ɖě ɔ́ mɛ dɔn, mraxó mǐtɔn Modeste Hunɖekpɔnjí, é wɛ zɔ́n bɔ Twitter kpó Facebook kpó YouTube kpó ɔ́, mǐ sɔgbe ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé. Mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ bǐ ɖɔ lé yě ní kúdó azɔ̌. Mɛ e xwe aza dó Eden TV Diaspora FM nu é ɔ́, mǐ dó gbe nú mi bǐ ɖɔ lé mi ní kúdó azɔ̌ mitɔn. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bónú tɛnígbe jǎwe ɔ́, mǐ ná lɛ́ ɖo ta sú ɖěvo wɛ. Ní bó yi tɛnígbe.